Evet dostlar, YouTube kanalımız için şömine fanı dediğimiz farklı bir şey denemesini yapacağız. Bunu yurt dışından aldığım şömine fanını alyeniyle montajını yapmak çok kolay. Şuradan alyen yerinden şu pervaneyi buna monte ettim. Bu kutuda geliyor. Bunu şimdi özellik olarak pille çalışmıyor. Isıyla çalışıyor. Şömine fanı barbekünün ya da ısının olduğu yerde kuzinenin üstünde odanın içine kuzinenin üstünden gelen ısıyı dağıtmaya yarıyor. Bunu çok bilinen bir şey değil. Yurt dışında bu kullanılan, popüler olan bir ürün. Bunun denemesini yapacağız. YouTube kanalımızda da yayınlayacağız. Şimdi kısadan montajını sadece pervanesini bir alyen anahtarıyla yaptık. Taktık. Şu bölümde ısıyı hisseden bir malzeme var. Isıyı alıyor, elektriğe çeviriyor. Orada bir motor var. Motoru döndürüyor. Onun dışında çok fazla bir özelliği yok. Ben de sizin gibi ilk defa videolardan izledim. Şimdi birlikte deneyeceğiz. Çok kısa bir sürede ısıyı aldıktan sonra çalışacağını düşünüyorum. Bunu da birlikte şu an kuzine sobamız yanıyor. Üstüne koyacağız. Kısa sürede de dönüp ısı verdiğini, pervanenin döndüğünü görmeye çalışacağız. Ben şimdi alalım bunu bu şekilde kuzineye doğru gidelim. Evet, kuzineye böyle montajını üstüne koyarak montajlanmış bir vaziyette yerleştirdik. Başka da bir şey yapmadık. Şu an saniyelerle zaman başlamış durumda. Dönüp dönmeyeceğini tam net zamanda görmüş olacağız. Belki biraz bekletecek ama dönmeye başladı. Hissedilecek şekilde. Bekliyoruz. Evet, dönüyor. Evet, dönüyor. Bunda herhangi bir elektrik tüketimi yok, pil yok, hiçbir şey yok. Direkt bütün olarak cihazı alıyorsunuz ve şöminenin üstüne koyuyorsunuz. Şu an ısısı arttığı zaman, yani algıladığı ısı arttığı zaman pervanenin hızı da, dönme hızı da arttı. Ve şöyle bir baktığım zaman kuzinenin üstündeki ısının bulunduğu ortama yaydığını hissettiriyor. Değişik bir düşünceydi. Denemek istedim. Bunu da bu şekilde görmenizi istedim. İsmi şömine fanı. Yurt dışında daha çok kullanılıyor. Herhangi bir tüketime dair bir şey yok. Sadece kuzinenizi yakıyorsunuz. Birçok şeyi bir arada yapan bir ürün. Gerçekten güzel. İşte burada düdüklümüz var. Çift emzikli demliğimiz var. Aynı videolarda da yayınlamıştım. Onun dışında sıcak suyumuz var, fırınımız var. Yani kuzinenin bereketi bir hayli fazla. Fanı da böyle bu şekilde görmüş olduk. Evet dostlar, şimdilik bu kadar diyoruz.